Ahoi, no see pill jälle pukis. Seis siis selline, et olen sellega nüüd mingi nädalakese, võib-olla natuke vähem olen sellega ringi tiirutanud. Peale seda, kui sai starter paika, starteriga ma ei ole jõudnud rääkidagi isegi, mis teema oli. Eelmine aasta mäletate jäi viimane võistlus minemata sellepärast, et starter ei toiminud. Käis siis ta vastu seda uut hooratast ja lahenduseks oli siis see, et läks mingi V8 AMG starter, mille siis pendiks on kuskil taga peidus ja välja sõidab ainult siis nii-öelda starteri hammaka ots. Ja sinna sai siis alumiiniumrõngas ja uued kõrvad keevitatud külge lihtsalt ja on ta seal paigas ja töötab hetkel väga hästi. Aga nüüd sõitmisega tuli jälle vana asi meelde, et see sumpa ikkagi kumiseb nii rõvedalt, et pea valutama põhimõtteliselt ja selle misega siis hakkamegi täna tegelema. Ja lahendusena on siis mul välja pakkuda siuke nii pikk resonaator. Perforeeritud ja siis siin lõpupoole mingi eraldi kamber, mis peaks siis minema see ots, kus see lahtine kamber on, see peaks minema siis mootori poole ja see peaks jääma siis tagumise poole. Ja kuna see siukse uitmõttena tuli eile keset päeva, tellisin sumpsi ära või üleeile, ma ei mäletagi. Sain selle kätte ja siis tuli meelde, et pekki ma ei mõelnud, kuidas ma seda sinna vahele panen, et praegusel hetkel on siis ta tegelikult sealt downpipe'ist kuni lõpuni välja ühes tükis. Aga nüüd siis on plaan, et teeks ta ikkagi nagu, et jääks downpipe, kesksummuti, lõpusummuti. Et siis kuskile siia kohta tuleb veebänd vahele. Ja veebändi kirjutasin hommikul raketibaasi, nagu ikka sealt saab alati kõike, kui on vaja. Ja oli neil kohe koha peal olemas 3-tolline veebänd, et läheb siis see sinna vahele, siis on hea lihtne teda sealt vahelt ära võtta ja nii edasi, et Karlil on ka veebändidega peale kõik tehtud, et väga hästi toimub lahendus. Teen samamoodi. Ja kuhu reso tuleb, siis on tegelikult siin vahel see sirge jupp tegelikult on täpselt sama pikku reso ise. Ehk siis see oleks nagu mul siia mõeldud kunagi. Ja siia ta vahele tulebki. Et esiteks tuleb siis praegu seal, sumps ei olegi väga kuum. Tulin sõidust tegelikult just. Siis tuleb see siit vahelt ära võtta ja see jupp sinna vahele tagasi toppida. Muud nagu erilist siin mingit takistusi ei tohiks tulla. Keevitus on ka eelmine kord, kui ma mäletan, mis ma tegin siin. Seda downpipe'i tegin. Siis avastasin lõpus, et gaasi oli otsast tegelikult, et see on ka nüüd uuesti ära täidetud, et peaks saama ilusti keevitada. Teeme siis alustuseks ühe video ka. Paneme korra käima, vaatame, mis häält ta teeb. Siuke madal kumin on sees ja salongis on tegelikult veel nagu kuidagi isegi jõhkramalt on kuulda siukses kohas. Vot, pärast loodame, et midagi jäi video peale, et siis saab pärast vaadata, mis häält sellega teeb. Päris hästi näha, et siis kui ilusti see täpselt see sirge osa peale ära mahub. Ma lõikan siit enne seda keevitust maha, sest siis ei pea neid mügarikke siin ära lihvima. Siis lõikab siit kerge otsa maha, et see ilusti libiseks siia sisse mingil määral. Põhimõtteliselt jääbki siit täpselt nii kaugele nagu on. Ja siis siit poolt tuleb ka umbes niimoodi, et ka peale seda maha. Ja veebändil on samamoodi. Siin on väike serv sees, millega ta istub täpselt sinna 3-tollise toru peale. Mul kuskil, siin on üks näidis ka. Et kui on sirge ots, siis saab ta suht hästi siia peale. Mõtlen, et ma peaks ilmselt ühele poole juba ära keevitama selle või kinni panema lihtsalt paari täpiga selle veebandi. Siit maha lõikama, siia saab vajadusel väikse 3-tollise jupi juurde panna, kus see veebänd siis on. Et seda saaks siit sisse välja natuke liigutada ja siis saab ta juba täiesti paika panna. Tundub suht lihtne, paari tunniga võiks hakkama saada. Selline pusle siis tükk sai vahelt ära. Siia lükkasin lihtsalt veebandi otsa, praegu keevitatud ei ole seda üldse. See siis ka läheb siia, on ju.
siit sai need soontega osad maha lõigatud mõlemalt poolt. Nüüd siis tuleb lihtsalt need lahtised jupid alla panna ja siis see jupp siia vahele sobitada. No, mis arvate? Veebänd jääb siia. Siia tundub, et jääb parajalt ruumi. Põhimõtteliselt on nüüd niimoodi, et akult miinusklemm maha ja auto all siin kinni punktida need asjad, ega muud vist ei olegi. Siis uuesti lahti ja põrandal täielikult ära keevitada ja uuesti peale panna ja loota, et kõik jääb sirgeks. Täpselt 1,5 tundi, või mitte 1,5, vaid 2 tundi ongi küljes, ilusti kõik keevitatud. Tugev. Ma arvan, et enne kui ma siia värvi peale tõmban, oleks mõistlik siis helitest ära teha nüüd. Vaatame, mis siit välja tuli. Tundub, et on vaiksem küll. Raske hinnata, aga tundub, et ikkagi selle suure kumina võttis maha äkki. Eks peab maantee peal korra proovima. Siis saab näha. Aga kui me juba siin oleme, ma räägin siis paar mõttetut asja ka ära, mis ma teinud on vahepeal. See ilu asjad, aga need teevad kõige rohkem rõõmu. Et eelmises videos rääkisin, et selle kattega peaks midagi tegema. Ja sai siis töökaaslase Andrei abiga tehtud siuke ilus kate siia peale. Tegemist on siis 3D prinditud selle paneeliga ja siis pealt on ta kaetud mingi EPO-ga, mis UV-ga siis ära kivistub ja põhimõtteliselt jääb siuke päris nagu ilus. Et originaalis neil on siin mingi Mersu-märk suht samasuguse välimusega nagu läikiv. Ja siis siia sai see katte ära pandud. Enne siin oli see auk. Ma ei tea, miks ma selle kunagi ära võtsin, aga nüüd ma panin siia katte ja selle ilurõnga tagasi. Väiksed asjad. Aga ülejäänud vist on kõik sama. Suurem aku sai. Veel, ma lasen auto alla poole, siis ma näitan, mis siin veel tehtud sai. Et siia aku taha sai pandud see plastik tagasi. Lisaks siia poole selle juhtme puntre peale tegin ühe musta plastikkatte. Ta on natukene nagu üldpilt ilusam. Ja lisaks sai siis pandud ka suurem aku. Et enne siin oli suhteliselt pisikesed akud, mingisugune 680 külmkäivitusamprit. Ja oli tunda, et seda jääb väheks, sest iga kord, kui starterit keerasid, siis ta tegi nagu klõkk, siis oli mingi sekund oli vait ja siis nagu läks käima. Et tunda oli, et tal seda nagu ei ole piisavalt seda väänet käima minna ja oligi see, et kui näiteks panid selle käivituspanga sinna taha, akupanga taha, siis ta läks kohe nagu, nii kui võtid keerasid, kohe läks käima. Ehk siis ma mõtlesingi, et järelikult on ikkagi voolu vähe. Ja tegelikult mingitel põhjamaistel diislitel ongi ette nähtud nii suur aku siia panna. See mahub siia ilusti täpselt vahele, rohkem midagi suuremat ei mahuks. Siin on isegi näha, et originaalis on see aku sisse lõige on täpselt selle koha peal. Siit poolt on mingisugune paar senti ruumi. Aga sellega nüüd läheb väga hästi käima ja ei ole ükski hommik ei ole probleemi olnud. Ja mõtlen, kas seda starterit vist ei ole siit näha, aga natuke lambiga võin näidata, millest ma enne rääkisin. See V8 starter sai pandud. Et ega siit midagi aru nagu ei saa. Tegelikult seal ta paistab. Aga tähtis oligi just see, et kus kohas see solenaid asus. Et ta ei läheks vastu plokki, et oleks täpselt sama koha peal. Et panen siia lõppu veel väikse värvimise timelapsi ja siis vist ongi selle kordse videoga kõik. Praegu rohkem midagi meelde ei tule nagu.
mingit hädasid ka otseselt sõites välja pole tulnud, et tundub, et kõik on suhteliselt hästi. Õlivahetus sai tehtud, väike hooldus. Õhufiltri pesin ära, panin uue õli peale, kuigi juba on ta tahmane miskipärast. Et kes ütles, et õlikork pidama ei jää, kui uust jäänt panna, siis jäi. Et siuksed pisiasjad, nipet-näpet, midagi erilist ei ole teinud, aga saab järjest parem. Ja ega varsti tegelikult juba on siis testipäev, kuhu me lähme Karliga. Et seal saab siis uuesti slikid riiulist alla võtta ja alla panna. Ja vaadata, mis siis selle aastased uuendused ajaks toovad. Võt. Aga vaadaks värvimine ära ja näeme järgmine kord. Tšau!